кедей болар балаңның. Ұйқысынан білерсің. Я, тұрдым, енелерге риза болам. Кәм, тұрмай атса, кедей болар балаң деп. Ұжы, миға құйылды. Ең бірінші қадам басталды. Абыз қалаға шықтық. Мен ерте тұрам, кеш атам, барынша қимылдауға тұрсам, бірақ өзіме әлі көңілім толмай. Просто сұрақ, енелер. Бір күндік өміріңіз қалай өтеді? Бір жазып шығыңыздаршы күндегісін. Көрейін. Қалаға шығайын десең, машина жоқ енді. Қандай машина алайын өзі? Мынандай ма? Машина алатын таптым. Дескі ғой, осымен жүрем қалада енді. Қалайсыңдар? Қолым қанамады, нормально. Машина алдыңа жылды. Обычный сантехник. Саламатсыз ба? Сантехник шақырдыңыз ба? Мынаның астын ауыстыру керек. Қанша болды? Бағасы 3000 теңге. Қыздардың арманындағы сантехник. Сіздер ма сантехник шақырған? Қайсы? Аллах бай ма не? Қайсы ақпай айтқан? Ағзамызды көрсей? Қанша болды? Негізі 3000 ғой. Келісуге болады. Мынау негізі андай историясы ғой, бір жерге келіп ақылдасып отырсың да музыка қой жүресің. Бірақ бүгін точно ақылдасқан жоқпыз. Өдір алдамақ қойып. Жерде қолым менен түрім. Ей адамдар, болса да қиын қат. Айнан сүрту керек. Өзі бір қасысын артқа, орындасын армандар. Ей адамдар, болса да қиын қадамдар. Махаббатым ашылып стилі қап шықтым. Бір 39-шы размер, бір 42-шы размер. Қазір сыртқа қарай шықтыр, қазір кімнің аяғының размері сәйкес келеді? Сұраймыз да, сәйкес келсе, сразу бер жеріміз. Тегін. Арбатта адам көп, қазір көреміз, сұраймыз. Аяғының размері қандай? Аяғының размері. Иә. 39. 39, как раз. Бірақ 39 деп, как раз 39. Екінші аяқ кім қалды? 42-ші размер табу керек енді. Аға, аяқ қай размер? Аяғым. Иә. 42 сия ма? Сияды ау деймін. Бәрі сонда. Новый ғой, бұл болмайды ғой. Аштайсыз қарасын. Мұндай да болады ма? Жақсы аға, давай да сау болыңыз. Айттарың қабыл ғой. Сау болыңыз. Айт күні. Бұл, давай да. Мұндай да болады екен. Болады, бұйыра алды ғой. Қарапайым қазақ деп айта аламыз. Әумин айлай жолың ғой. Жаңа пост шықты, жаңа машинадан көріңдер қандағыдай. Осы машина енді өзім машинам. Қазір енді сендердің машиналарыңмен таныстырамын. Мен сенің машинаң. Еее, чисто бизнес класс. Полный панорама. Прям кайф. Тема, брат. Қазір енді телефон алуға барамыз. Бұрын соңды болмаған. Датаға көп. Ательге қарайтын бет жоқ. I'm sorry, соседтер, I'm sorry, бірінші этаж. I'm sorry, ресепшндағы адамдар. Sorry. Сегодня такое не повторится. Қайырлы күн, кешірім өтінем, кеш тұрғаным үшін, кеш шығып жатқан кеше. Ошым болды ғой, болатын нәрсе. До конца деп бекер айтқым келсе. Ал досым, досым, красавчик кеше, ұйықтады ғой. Тұрдық енді, қазір тамақ ішіп, қалаға шығатын боламыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Мен деген ойбай, бүгін пост салам деймін. Не пост салам? Постым да дайын емес, дымым дайын емес. Видео салайын ба, фото пост салайын ба, не істейін? Түсінбей қалдық қой. Не істейін? Все, біз қалаға шықтық пост түсіруге. Досым екеуміз біреумен түсіремін қазір, біреумен түсіруге баратырмын видео. Кім деп ойлайсыздар? Бірақ сіздер тануларыңыз да мүмкін енді. Күшті видео шықса екен. Шілей тамырларға видео түсіруіне таудың ұшына шығып кетпей шығарсың деп айтамайсыңдар да. Шығып жатырмын ғой мен, кетіп баратырмын сіздер үшін. Вьетнамдай. И мы едем в соседнее село. Кеттік, көрейік, қамай қызықтар. Грузияда, зор. Чо там? Лили, менмен бірге, вайымдамаңыздар.
Егер де сізде Лилидің орнында болғыңыз келсе, осы постың астына бес жазыңыз. Ойнаған тұрып, қараңыздар, қандай керемет қала. Ам, балғала екен, еркек жеді. Сорсып кетсе, не? Ана екен, не өлейді? Шан едің келіп, ұнап қалған. Күлкісі әніндейін, құлақ салған. Пост шықты, кіріп көріңіздер. Қай қалада, қай мемлекетте жүрген салдым. Дальше қандай қызықтар керек, не көрілерің келеді, сол комментарийдің астына жазыңыздар. И барлығын мен көрсететін болам. Кеттік ал. Досым, қал олесі, на екі перзетін сақты. О, Израиль. Классно, Казахстан. Казахстан. Да. По-любому перзетсіндер, давай. Баха, баха, что-то дала, жаңбыр болып кетті. Бұл жаңбыр менімен бірге Грузияға келе алмай қалған қыздардың көз жасы. Абзал ағылсын, сен дым білмейді, бірақ сөйлесіп отыр. Бемен. Абзал, что там? Мысалы сыр. Монтаж запереш. Египет. Он from Egypt. Egypt? Yes. Монтаж запереш, казни. А, да, да. Көт негір ватсын. Жоқ. Просто бірлерінде бірпұрма. Бар білгенінді көрсететсің ба? This video or what? Мобилограф қой? Жоқ, мобилограф. Видеомейкер. О, видеомейкер? Видеомейкер. Ой, бұл кездес бұл. Блогер, блогер. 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 Паблик, админ. Бәр білгенінді айтсай. Айтасыз. Египет, Шарм-эль-Шейх. Шарм-эль-Шейх, yes, yes. Good, good city. Осы менің бар білген ағылшыншам. Біздің операторымыз. Оператор из Махта? Тау алды, на жақта да жүр екен ғой. Бразерс тағы. Че там досын? Штеңе. Қала қыдыр жүр, короче. Ай, тротуар жада, яры. Всем привет, қайырлы күн. Сен директ маған попрестетті. Сразу жауап беріңіз. Сразу келісе салып. Сразу келісе салып. Мен просто кандидаттар сұраған бар ма сондай қыздар деді? Ладно, я согласен. Ой, сенді кандидаттарың көп болды ма не? Біз Шымкент қаласына кетіп барады. Бір күнге дилек. Той көлігін таңдау үшін. Еще маған көлік керек. Ең күшті көліктер керек. Ты знаешь. Сразу прокатка машина алды. 70-ка өзінде болмаған ешқашан. Бүгін целый көлік қарауға келді. Этнақта кетмап. Кетті дерек кейміз. Қазында дәміз. Фильтр. Менің кесен ақыш сияқты. Та-дам! Дәл қазір мерка ұстады. Бірлік таңдайтын болып, мына кет болады. Давай, кеттік ауыз. Бір. Та-дай, әліс. Бір, екіш. Та-дам! Ух ты, классно. Как такой вариант, ребята? Принцесса какая-то. Ебасында ғада күшті. Та-да! Лёк, мынау көлікте бат кетіп отыр. Та-да! Че, артқыр тұрған шы? Мына жерді. Бірақ өте әдем көнеді. Күшті выбырлар, сол үшін, я не знаю, қайсы лучше. Ал қазір енді маған көлік таңдап жатырмыз. Мен білмеймін не кетімді. Дилек айтады, тоже молочный кидит. Почему? Я же хочу такой цвет. Розовый цвет кисем болмай ма? А? Ах түс кисін, молочный түс кисін дейді. Мандай түстерке алмайым енді. Я не знаю, что одеть. Как вы думаете, маған қандай цвет жұмсақ? Не кисем болады? Нау машина мені қызықтырып жатыр. Еще номері күшті кен 070-100. Кеттік.
ойлап тұрмын, осындай машина алсам ба деп. Өте күшті машина. Сол біз жаяу жүрмесін деп БР автопрокат компаниясы бізге 70-кі целый дейінға берді. Және де егер де сіздер Шымкент қаласына немесе Астана қаласына келсеңіздер, қонаққа сөгізде сіздер де алаласыздар. Қазір аккаунтын тастап кетем, кіріп прокатқа алсаңыздар болады. Кстати, бағалар өте доступны екен, мен бұрында ойлайтын өте қымбат шығар деп. 24-25-30 мыңның аралығында одан да арзандары бар. Сондықтан қонақтасаңыздар, келіңіздер обязательно. Және аккаунтты сохранить не всегда делаю рекламу, сондықтан кіріп сохранить етіп алыңыздар. Енді соңғы последний торговый центрға келдік, я соңғысы. Шымкент плазаға келдік, қазір көреміз, бар ма, жоқ па. Өзің едің тілегімде, жыр боп тұндың жүрегіме. Мені сені түсінетін, кім бар екен бұл өмірде. Жарқын құшақ жайғанай. Ертең тұрасың, есік алдына шығасың, машинаның алдында. Конечно, кімдер менің поддержкаларымды. Арыстан сияқты айран деп тұр, шапалақтай. Давайте, короче, чисто бір қызық болсын, өздерің бір көкіректерінде жүрген бір-бір сұрақтан қойсыңдар, мен соған жауап беремін. Честно только, да? Давай. Ең қызықты сұрақтарың, біле алмай жүрген сұрақтарыңды, да? Давай, мен жауап беремін. Кім бірінші? Кім бірінші? А, бірінші сенің сұрағың, объем қанша дейсің машинаның? Екі турбо. Сен? Жылы болсын. 97? Е, бұрында мен. Мен жасырмаймын жылымды. Айтты. Номерді бере аласыз ба? Номер бере аласыз ба? Жо. Шын айтайын, бермеймін. Дилокқа қанша жыл жүрдіңіз? 6 жыл жетей. Ал дилокқа өзі қайда? А? Өзі қайда деген? Шымкентте. Все, настроениемен қалаға кете беруге болады. Давайте. Аман жүріңдер. Сәттілік бәріңе. На болды, ұстақ қалыңдар, ертең ұстай алмай қалсыңдар, Қазақстаннан кетіп қалсам. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн жан машиндер, қалайсыңдар? Таңғы сағат 6-да саумал ішіп кеттім да, жатқап жаңа тұрғызым. Садыр, уәде бер, енді қайталанбайды. Бірақ қайталанып қалды. Жоқ, қайталанбайды. Не істейсіңдер? Всем доброе утро. Бізде, короче, сағат қазір 6:30 болды. И мы куда-то летим. Айхаймен түгіліспен, короче, билетті бір алып, бір тапсырып кетіп жатыр ғой. Қайтам. Қазір айтып қойда десең. Да. Негізі, қаяққа бара жатырмыз деп сторис салып, вообще бір стористі салып, соңын салмай қалатын адам танисың ба негізі? Иә. Бір зат салады да, соңында жоқ болып кетеді адамдар. Білесің ба, кім ол? Аляға қарсы бір маймыл тұр ғой, қаш-қаш. Сондайым бар енді, өзімде білем. Короче, достар, біз Шымкенттеміз. Наконец-то келдік. Екі рет билет ауыстырып, екі рет тапсырып, короче, ақыр соңы келдік. Келген себебіміз менің шаруаммен келдік, ну, конечно же. Достар, Шымкентке келген себебімді дәл қазір мен постқа салдым. Сондықтан да сіздердің мнениелеріңіз мен үшін өте важны. Сондықтан дәл қазір менің страницама кіріңіздер, менің соңғы салған постымды көріп, астына міндетті түрде комментарий қалдырыңыздар. Барлықтарыңыздың сұп-сұлу өзі сүйгімді, тәңірден келген сыйсымды, ұнаттым иманды кейпің. Мнениелеріңізді күтетін болам. Сондықтан да тезірек жазып үлгеріңіздер и маған лайк басуды ұмытпаңыздар. Қалай ойлайсыздар, мынандай искусственный гүл ұстаған дұрыс па или живой гүл ұстаған дұрыс па? Всем доброе утро десем, япа, вообще енді тұрдым шынымды айтсам. Сен неше тұрдың? 8-де. Сол 8-де мен оянғам негізі деген әңгіме болмайды. Негізі ояндым, мен бірақ та ұйықтадым ғой, сол қазір тұрдым. Барлықтарыңызға қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Біз енді бастаймыз деп ауылдан сіздерге қандай заттар қызық, не көрсетейін, есіл үшін жазып кетіңіздер, қазір историяға түсіретін болам барлығын. Ал мен кеттім. Бірешке тәпшке бәтінке, оу, бірешке шауып келсін, барып кел, оу.